Ити тиэмэни Тоһууга ол пулеметтар Компьютер эбит. Тойон кытта үчүгэйдик олорбото. Позорнай кыбыстыы. Олох хаалбыттар. Трафолог. Таҥара уохара. 505 кыһыллар. 2017 сыллаахха саха норуодунай суруйааччыта Баһылай Егорович Баһылаев Харысхал өҥөтүнэн, кини туруорсуутунан манна бу үрүҥнэри көмпүт сирдэригэр крест туруоруллубута. Ол крест аата дигинэн Воинский крест диэн ааныллар. Бу сэрии улахан буолбут сирдэригэр аан дойдуга барыта ууруллар крестэр. Бу крест нөҥүө христианскай итэҕэллээх сэрииһиттэр дууһалара ырайы булар диэн. Тыһыынча 923 сыл кулун тутар икки күнэ. Петроградтан Саха сиригэр кэлбит регулярнай кылаармыйа саллааттара Хорошов хамандыырдаах Кыһыл Сыһыыга устуруот этэрээтигэр көмөҕө баран иһэллэрэ. Кинилэри Билиистээх диэн алааска Пепеляев генерал тоһуйан сыппыта. Дед Курасов 400 киһилээх Чурапчыттан аттаммыта. Ону туран буолла Соморсуҥҥа Элиһэҥҥэ кэлэн баран онно тоһуурга түбэһэн халыйан бу алааска кэлэн кулун тутар бастакы күнүгэр ол түүрүдүөр онно бааһына баар этэ онно бурдук халаатыгар кута отто онно хоммуттара Билиистээх тоһуурга хаамай табыгастаах эбит. Оттон бэйэлэрэ ото икки генерал, оннуттан ол Артемьев эмиэттэн барыта сэриигэ дьоҕурдаах дьоннор мустаннар биллэн турар табыгастаах миэстэни буллахтара дии. Куула диэки өттө особенно үрдүк ыырдаабыт, үрдүк оҕус. Ити хотугу улуустарга таала диэн ааттыыллар, хотугу-илиҥҥи улуустарга. Оннук алаас эбит. Уонна оттото осенан ыраас эбит. Ол суол оттотунан ааһар эбит. Аны тоһууттан баара-суоҕа саамай чугас сиринэн 100 хаамыы эбэтэр балтараа 100 хаамыы курдук тоһууттан оннук чугас эбит. Тыһыынча 920 сылларга Гражданскай сэрии норуокка иэдээн аҕалбыта. Олохтоохторго кыһыллар эбэтэр үрүҥнэр түүннэри киирэн астарын-таҥастарын, сүөлэрин, сылгыларын былдьаан ылаллара. Утарыласпыты бастаанньаһыттар даҕаны, бассабыыктар даҕаны аһыммакка ытан эбэтэр эрэйдээн өлөрөн иһэллэрэ. Өр кэмнэртэн сылтаан Нелкан сэлиэнньэҕэ тэриллибит түмсүү уурааҕынан Петр Куликовскай диэн ссылкаҕа кэлбит эсер уонна Попов диэн саха киһитэ Владивостокка тиийэллэр. Кинилэр Перамурскай правительствоттан бастаанньаһыттарга сэрии сэбэ уонна байыаннай үөрэхтээх хамандыырдары көрдөһөллөр. Владивостокка Куликовскайы өйөөннөр генерал-лейтенант Анатолий Пепеляевы кытта көрүһүннэрэллэр. Пепеляев кэлбит делегацияны истэр уонна норуот үрүҥнэр былаастарын өйүөх буолбутугар итэҕэйэр. Саха сирин ол кэнниттэн Сибиири кыһыллартан босхолуу барарга биир дойдулаахтарыгар ыҥырыы таһаарар. Былырыын истэн Приморьеҕа уонна Кытайга олохсуйбут нууччалар, Доброволец быһыытынан кэлбиттэрин 720 киһини талан ылбыттара. Онтон 372-тэ офицер этэ. Үгүстэрэ Сибииртэн төрүттээх Бастакы дойду сэриитин геройдара Георгиевскай кириэс кавалердара кинилэр бу кэмҥэ Владивостокка уонна Харбиҥҥа олохсуйбут үлэлээх дьиэ кэргэннээх дьоннор этилэрэ. Бааллааттар Саха сирин тымныыта кэлээри турарын, ону кытта сэбиэскэй былаас кыайыыта үгүһүн истэ-билэ сылдьаннар, дойдуларыгар сэриигэ барарга быһаарыммыттара. Пепеляевым ылана аатырбыт Россия биир эмиэ улахан үөрэхтээх, чахчы байыаннай үөрэхтээх киһитэ. Анатолий Николаевич Пепеляев диэн генерал-лейтенант дуоһунастаах киһи. Бэйэтэ бэйэтин кэмигэр Пермь куорат геройа диэн аатырбыт киһи. Туох итэҕэлгэ наһаа охтор, верующай киһибит оттон. Арыый киһилии соҕус киһибит. Холобур, сэриилээн ылбыт туохтарын билиэннэйдэрин иҥиннэрин билиэн туппут дьоннору кыргыыга иҥҥэ кини онно кыттыспатах. Холобур, улахан кыһыллар улахан чаастарын сэриилээн ылан, билиэн ылан баран сорохторун бэйэтин армиятыгар холбуур, сорохторун таах тарҕатан кэбиһэр эбит. Ол иһин буоллаҕына Сибиир нэһилиэнньэтигэр үрдээх аптарытыаттаах. Пепеляев отон кураанах идеалистиэмин хынылат. Тоҕо дии, кини дневнигэр куруук ытаан-хоҥоон бэйэтэ тус олоҕор ойоҕун кытта үчүгэйдик олорботох буолан куруук санаата түһэн уонна таҥараһыт киһи быһыытынан дьэ куруук үҥэр-сүктэр. Сөп. Кини икки уоллаах. Олоро буоллаҕына иһин хойукка диэри тыыннаахтар этэ, эмиэ эрэйиҥ эрдэринэн тэлбит дьоннор ойоҕо эмиэ оннук. Эмиэ хаайыы бөҕөнү ааспыт иҥиннээбит дьоннор. Улахан уолуттан ыччат хаалбатах быһыылаах, кыра уолуттан бааллар эбит. Пепеляев Курушовтаах Чурапчыттан кэлэн иһэллэрин билэн баран бэйэтэ саллааттарын мунньунан дьэ билиистээх диэки барар. Сыала хоруга диэн чуолкай Курушов пушкаларын быдьыыт. Үрүҥнэр былаана кинилэр Курушову хаба түһэллэрэ диэн сэрии сэп былдьаан ылаарылар сэрии сэптэрэ олох аҕыйах буолар. Японецтар сэрии сэп биэриэх буолан бараннар биэрбэккэ хаалаллар. Пепеляев Амматтан Билистээххэ барарыгар 200 киһилээх диэн хоруйбуттара. Ол бара иһэн өссө эбии этэрээттэри эмиэ хомуйан киһитэ чэ 600 буолуон сөп. Туох эбилээхтэр диэн. Киниэхэ эппитим курдук пушката суох, аҕыйах пулеметтаах. Онон байыаннай өттүн ылан көрдөххө, сэбилниитэ Курушевка тиийбэт. Ол гынан баран, бу дьоннор сүрдээх уопуттаах дьоннор. Дьиэ кроссовкалаана түөрт сүүсчэкэ сэрииһиттээх уонна турумус сүүсчэкэ саха уруотата баар этэ. Бу саха уруотатыгар туран буоллаҕына Чурапчы уонна Таатта, Амма кыһыл партизаннар кыттыыны ылбыттара. Кэбиһити онон-манан тарҕаммытын барытын хомуйан эттибит ити сөптө. Аны онно Михайлов биэһинчэ киһитин эбэннэр. 505 кыһыллар. Үрүҥнэр эмиэ 520 до хасты киһи буолуон сөп, эмиэ 505 до. Ол аата тыһыынча сүүсчэкэ киһитиннэ. Дьэ ыстолкновениетын курдук буолар. Онно халлаан сырдыыта дед Курасов ол сыыһы таҥнары киирэн бу алааһынан баран истэҕинэ алаастан кэлбит уонна Күнүскэй бай алааһыттан кэлбит туох тэппэлээбиттэр ол сыыр ол өттүнэ сыппыттара уонна бу өттүнэ сыппыттара. Дьэ бу Курашовтаах бу манан киирэллэр. Ол хаана манна өссө былыргы дьоннор өтөхтөрө бар. Онтон буурду киирэннэр мандык баран истэхтэринэн дьэ Пепеляевтээх бу манан, ону манан. Бастакы колонната сыыры дьон тахсыбыта, ол иһэ буоллаҕына икки горнай орудиета, ону таһынан буоллаҕына бу Курасов этэрээтигэр түөрт ыарахан станковай пулеметтар бааллар этэ уонна 12 чэпчэки соса пулеметтар бааллар этэ. Курасов этэрээтэ Билиистээххэ киирэн барбыт маннык уһун да уһунтан уһун обуос бардаҕа Ол этэрээттэр киирэн барбыттар. Эмиэ уҥуоргу туохха ол туохха хыыр анныгар тиийэн эрдэхтэринэ эмискэ залп биэрэллэр Пепеляевичтар. Күргүөмүнэн этим. Ону кытта баһаам элбэх көлөнү уонна киһини охтоллор. Аттара оҕустара кинилэри ытылаан түһэрбиттэрэ. Ол түһэрбиттэрэ манна дьэ хаһыы-ыһыы буолбута. Интэн чугас олбуордаах диэн алааска хахалар олороллор, сыырдаах алааска дьоннор олороллор, ампаардаахха дьоннор олороллор. Ити Мээндиги кытта иннэ олорбут дьоннор бука бары ити сэрии тыаһын истэллэр, ол сэриигэ буусканан ыталлар. Кинилэри тыалаан киирэн бараллар. Дьоннор нэһиилэ сыылан сыҕарыйан оҕус обуо буоллаҕа диэн, тоҕустаах обуо. Таххана кинилэр бу манан таххаллар. Бу аартыктара буоллаҕына ол онон кэлэн бу, бу кэлэр. Тоҕо диэтэххэ бу Чоҥоло халаастан мээнэ хатыыта киһи кыайан таххыбат эбит. Офицердарга задание биэрбитэ. Пушканы ыллахпытынан тыыннаах хаалабыт, ылбатахпытынан хотторобут. Ол иһин дьоннор штыковую кытта киирсибиттэр. Пепеляевичтар буоллаҕына түөрт пулеметтаахтар этэгинэн баран ол пулеметтара аанньа үлэлээбэккэлэр пулеметтарын улаханнык туһамматахтара. Ону дьэ алтан чаас устата манна сэрии буолбута. Киэһэ хараҥарыар дылы. Байкалов бэйэтин ахтыытыгар Курашовтан улаханнык кэлэйбитин биллэрэр. Тоһууру кини ааспытын кэпсиир, диэт, ол гынан баран дьиҥнээх мешокка киирэн биэрбит. Ол туохха хочуолга киирэн биэрбит быһата. Инньэ гынан үлтү хынньыллыбыт хынньыллаһыспыт. Ону сулучайтан эрэ кини тыыннаах ордубут диэн этэр. Сөп. Дед потерял, наверное, не менее 100 человек диэн. Онтукатын буоллаҕына кини позорнай кыбыстыылаах уол, ол иһин кистиир, ол иһин буоллаҕына туох диэн этэр. Пепелевичтэр потерялара, сүтүктэрэ огромный диэн. Оттон бэйэтин киэнин буоллаҕына значительный диир диэн. Билиистээх туһунан Курашов олох куруук үчүгэйдик суруйбат. Хас киһи өлбүтүн суруйбат. Оччо киһичэ Ильина атаҕын үлүппүтэ диир, бачча киһи өлбүтэ диир. Аны Курашов буоллаҕына ити бэйэтин арбанар. Ити ахтыытыгар да элбэхтик ахтыллар. Билиистээххэ холобур туох диэн, мин пулеметка бэйэм первый номерын аһыппытым диир. Онно бэйэтэ ол ол туохха хаалан ыталаспытын курдук этэр. Дьэ онно миэхэ олох чугас кэлбиттэрэ. Ол чугас кэлбиттэрин 61 киһини охторбутум диир. Олортон биир эрэ киһилэрэ түөһүгэр Георгиевичкэй кириэһэ уоҕа диэн. Пепеляев уопуттаах генерал-лейтенант, ол Пермҥэ сылдьан уонча тыһыынча кыһыл армияһы билиэн ылан баран дьиэлэригэр ыыппыта. Баҕар ити кэлин Читаҕа суукка ытарга ууруллан баран амнистияламмыта мин санаабар биир хымнатар ити туоҕа уонча тыһыынча кыһыл армияһы командирдары ыттарбакка дьиэлэри ыппыттара онно арый чэпчэппит буолуохтаах дии саныыбын бэйэм. Дед Курашов разведканы даҕаны передовой да боковой да дозордары ола ыыппат киһибит. Боковой дозор диэн курдук тугу суол ойоҕоһунан барар засада тоһуур буоллаҕына ким хайа иннинэ өлөр ол оннук дозордар ааттаналлар. Ол аата кыра тэрээттэр эбэтэр биирдиилээн дьоннор оннук бараллар. Билиистээх Рита диэн Курашов, Байкалов даҕаны, Строд даҕаны, Вишневскай даҕаны, Пепеляев даҕаны үчүгэйдик суруйбаттар. Тоҕо диэтэргит наһаа сүрдээх буккуурдаах түбэлтэ үөскээн Курашов бэйэтин ахтыыларыгар даҕаны хоруйбат этэ. 1933 сыллаахха Москва политкаторжаннар диэн мунньахтыыр биир секцияларыгар Курашов билиистээх туһунан кэпсээбэтэҕэ. Кинигэ оһоруллубута диэн. Куруук кини ити тиэмэни тоҕо мүччү-хаччы түһэн кэпсиир идэлээх. Байкалов даҕаны Курашов аан бастакы докладнойун ааҕан баран сүрдээҕин научили сарказмом кэпсээбитэ. Бу хайдах-хайдах олох да түрүктээһиҥҥэ түһэмэ сылдьар эбит диэбитэ. Уонна Курашов бачча киһи өллө, бачча киһи баһарда диэн эппэт, ну, жертв много диир. Ол аата кыбыстар, дьиҥнээх классическай туохха тоһуурга түбэстэҕэ. Курашов тоҕо дозораҥына разведка того айаннаабыт диэн буоллаҕа. Кини буоллаҕына туох диэн мен второстепеннай күүспүн, основной күүс ол Дьокуускайтан иһэр, болҕомтолоро барыта ол диэки булла. Уонна саһыл сыһыы чугаһыгар буолла. Миэхэ кэлиэхтэрэ суоҕа диэн. Ол иһин буоллаҕына кини түргэнник ол хайдаары кинен саһыл сыһыыга чугаһыыр наадаттан ол. Туох да туга суох, холобур, тардылыга суох айаннаары, дьэ быһата туох көтүмэх оҕустук. Бу кыргыһыы эмискэ буолбутуттан Хорошо бэйэтэ соһуйбута да буолуохтаах. Эмиэ да диэн хуруйар. Дьэ күһэлиннибит диир. Бэйэтин ахтыытыгар. Ыталаһыы буолла. Элбэх эпиһэрдэри биһиги пулеметунан хамнардыбыт. Байкаловтыын улахан үчүгэй сыһыаннара суох этэ диэн ити ким Пестеров Владимир Ильич этэр. Ити икки маннык гынан утарыта көстөн олорор хаартыскаларын көрдөрө көрдөрө кэпсии-кэпсии инньэ диэбиттээх. Бу хаартыскаҕа да көстөр, иккиэн өстөөх дьоннор. Оччоһо билэспэттэр. Курашов дьэ аат былдьаһар курдук Байкалова кытта диэн. Сөп. Уонна буоллаҕына туох баһыйтарар эбит Байкаловка. Бары да баһыйтараллар Байкаловка. Товарищи в борьбе, Шиками картечью проложим путь себе. Смелей вперед и тверже шаг, и выше юношеский стяг. Мы молодая гвардия рабочих и крестьян. Чичиер үлэни ыыппыппыт, ону мина искателинэн көрдөбүппүтүгэр туран буола Бу дьоло быстала хуа био сатутар буола буола мина искателлар тыахан киирэн бараллар. Буну турун калибрдары атын-атын буолар эбит уонна маркировкалара үгүстэрин кэннэрэ 1921 сыл диэн сурукта. Ол бу дьоло туран буола хорохторо Олла хаалбыттар, ол буола туоха сыарха төбөһөн, тимиргэ төбөһөн, эбэтэр уҥуохха төбөһөн токуруйбут буола. Самый элбэх бу дьоно ол сыыр тахсытыр булбуппут. Ол уонча да буола буола мина искатабыт чугуран чугуран иһэр, аны туран буола элбэх бай саха быһыччатын булбуппут. Ол быһычча буоллаҕына почти хас биирдии кыһыл армейска хахалыы быһыччаны онно бэлэхтээбиттэр тутталларыгар. Уонна буола бүтүн обоймалары түһэрэн кэспиттэр, кэспиттэр эмэ көстүбүттэрэ ордук ити сыр диэ түһэрбиттэр ити Пепеляев солдаттара түһэртээбиттэр быһыла. Манна Пепеляевтар буоллаҕына ол ыксалга ол атаакалыылларыгар знамялаах киирэллэр эбит. Ону знамялары манна хааллара кэспиттэр. Уонна пускалар сэнэрээттэрин оскуолаларын эмиэ элбэҕи булбуппут, онон туран буола пусканан элбэхтик ыппыттар буолала. Аты биһи билэрбитинэн Саха сирин алаастарыгар пуска көмөтүнэн сэриилэспит ханна да иһиллибэт. Карл Карлович икки сыылаҕа Аммана атаакаларыгар Якнарюдот этэрээтин баҕар Пепеляев кэннибиттэ кэлэн Саайа диэн разведкаҕа ыытар. Ол дьоннор буоллаҕынан тиэннэр ити Пепеляев Илистээххэ киириитигэр онно кэтэхтэриттэн киирэн ыталаабыттар. Экспедиционнай этэрээти Якнаров этрээтин Семен Михайлович Михайлов Чымайкы уола Халайбыта. Бу дьоннор барыта ааспыт сылга үрүҥ хамсааһынын хаамай бастыҥ командирдара этилэр. Олор буоллаҕына бу туох Пепеляев киирбитигэр бары Кыһыл Армия кэккэтигэр киирэн кинини утары сэриилэһэ сылдьаллар этэ. Чамайкинскай диэн аттылар биир аатынан. Ол кинигэлэр ол Пепеляевтары ойоҕостотулаан киирэн бар. Бу Хорошову уже почти бэлэмнэнэн турдаҕына. Михайлов ол ытыахтарын иннэ баҕар ытарга хайаабыта ту хахалыы хамаанда бөҕөнү биэрэр дьонно. Ону кытта дьэ кинилэр ол Пепеляевтар кыаптарын үөһэ өттүнэн пулеметунан уонна ол этэрээттэрин байыастарын ол бинтиэпкэлэринэн бары ыта-ыта курдук бараллар курдук кини. Кыыры кыйа бардахтара. Ол курдук хаһыы-ыһыы бөҕөннөр. Ону кытта ол Пепелевичтарга улахан чэ быһата пирополох диэн нууччалыы эттэххэ улахан айдаан буолар. Паникалааһын да буолар. Кэннибитигэр кыһыллар улахан этэрээттэрэ кэллэсэ пулеметтааҥын диэн. Ол икки ардыгар Курашов дьонноро бэйэлэрин туохтарын ордубут дьонноро түмсэннэр ол көмүскэнэргэ бараллар. Кыһыллар сыаркыла кэннилэригэр уонна аттар уонна оҕустар күлүктэригэр сытаннар харса уот утары уоту аспыттара. Онтон Пепеляев солдаттара буола знамялары туппутунан атака алааска сырсан киирбиттэрэ, 33 метрэ тиийэ арыччыга сылдьыбыттара. Чолордооҕу пулеметтартан хаамай передовойдар этэ Льюис диэн английскай пулемет. Оннук пулеметы наһаа элбэҕи кыһыллар да туһамматахтар, үрүҥнэр да туһамматахтар. Аҕыйах баар эбит. Биир да икки Льюис ол Михайловка баар эбит. Сөп улаханнык итэҕэйэллэр эбит Михайловы. Уонна халлааттара Михайлов киэнэ барыта тирихниэйкэ хаалаах. Пепеляев туохтара барыта үрүҥ аппыһардара толору Георгиевскай мэтээллээх халлааттар Россия геройдара ону булдьалара бүтэн хаалан эти эмиэ Капелевскай этэрээтэ курдук психическэй атака киирэн киирэллэр хайыыллар. Туох да өсөһөн туран киирсэлэрин туһунан бу Амма олохтоохторо элбэхтик ахталлар этэ. Сүүрбэччэ хаамыыга диэри чугаһаан онно олох да штыковойга киирсибиттэрэ, сутуруктаспыттара эҥин диэн хоруйбуттара баар. Бу пушканы ылара айдаана. Ким пушканы ылбыт ол кыайар. Холлоон хараҥарыта Байкалап Солободаны Амманы ыл сэриилээн ылла диэн сурах кэлбитэ. Ол сурах кэлбитигэр буола Пепеляев сэриилэһэрин тохтотон дьоннорун алаастан тэйиччи тулааҥҥа илдьибитэ уонна онно кыратык сүбэлэһэн бараннар, мунньахтаан бараннар отступление оҥорбуттара. Бу курдук чугуйан барбыттар икки өттүнэн. Бэйэ-бэйэлэрин окончательно үлтүһүн испатахтара. Пепеляевичтар буоллаҕа ол Пепеляев мин бу миигин таҥнаран биэрдилэр, мин бүттэ, мин бардым, төнүннүм диэн ол айааҥҥа төннүбүтэ сразу. Оттон Курашов буоллаҕына ол элбит элбэх киһини өлөттөрбүтүн иһин ол тугун оһорунар курдук оннукка хаалбыта ол. Пепеляев ити архивный уголовнай дьыалатыгар бэйэтэ хоруйбутун аахпытым. Ботуруонун бүтэн хаалбыта диэн. Эмискэ атаакалаан иһэн ити кини Хорошов туһуруйбута. Кини бэйэлэрин дьоннорун хомуйан төттөрү төннүбүтэ диэн суруйар. Пепеляев тоҕо кыайтарбыта диэтэххэ, кини Солобода сэриитигэр, Амма сэриитигэр уонна Саһыл сэриитигэр ботуруонун улаханнык ороскуоттаабыта. Онтон саппаас ботуруона буола киниэхэ кыайан хааччыллыбатаҕа. Иннинэн ботуруоннара олох бу билистэ сэриитигэр кэлэн почти бүппүтэ. Онтон кыһылларга буолла Курасов этэрээти төһө баҕарар ботуруон баар этэ уонна пускаларын снаряда эмиэ элбэх этэ. Разгромил или на голову разбил диэн элбэх хуруйууларга баар. Хайдах даҕаны Курашов Пепеляевы на голову разбил ити сыыһа. Онно бу үчүгэй баатык хуруллубут биир баар бу. Вынудил его к отступлению диэн. Дьэ бу хаамы сөпкө хуруллубут бу. Сибиньиэс уордьаннаах тиит мастар хаанынан ытыыллар бу манна. Билиистээх алааһын үрдүгэр хомойон нөрүйэн тураллар. Билиистээх, билиистээх алааһа эн улуу сэриини тохтотон ил-эйэ аартыгын арыйбыт улуукан суолталаах буолаҕын. Курашов хамандыыр ураатаан кыһыллар бу сүүрэн иһэллэр, үрүҥнэр тоһуурга кэтэһэн булдьанан утары көрсөллөр. Бэппэлэй генерал куоппута ол сэрии толоонун хаалларан, үйэлэр тухары билиистээх, кыайыылаах хаалбыта тумаҥҥа. Идея кулута буоланнар биир тылы сатаан булбакка, сүүһүнэн төлөннөөх сүрэхтэр тоҥ буорга бу манна хаалтара. Уонна Гаврил Федотович балаана этэринэн балаа бу билистээх алааһыгар олох наһаа элбэх киһи өлүк кытарын бу олохтоохтор Мэндигэ олохтоохторо тахханнар харайаннар бу кэлэр көмпүттэр эбит оказывается ону баллаана били таҥастара үрдээх чараас бу хүүрбэ хаастарыттан 30 эрэ хаастарыгар дылы эдэркээн баайан нуучча уолаттара эбиттэр бу үрүн да байыастар Петроградский да полк оҕолор бу ыччаттара олох бары шинелинан иин эрэ сылдьан үрдээҕин үлүйбүттэр иин эбит. Кыһыллар өттүлэриттэн 403 киһи өлбүтэ уонна 13 киһи ыараханнык баһаарбыта. Онон кыһыллар ороскуоттара ити билистэ сэриити 156 киһи буолбута. Онтон Пепеляев сэриититтэн өлбүтүнэн 83 киһи уонна ранее буолбутунан 75 киһи, уопсай сүтүгэр 158 киһиэхэ тиийбитэ. Ол хахалар да этэллэрэ баар, киһи төбөтүнэн дөппөт үлүгэрэ диэн. Аҥардас ол Михайловтаах элбэх киһини өлөрөн ааспыт буолуохтаахтар. Уонна оттон кэнники тыалаһыыга да өлбүттэрэ буолуо. Дьэ көттүттэн сүүсчэ кэлии киһи сүтүктээх буолуохтара. Буолуон сөп. Бу гражданскай сэриигэ буолбут кыргыһыылар ити ахсааннар, дьоннор өлбүт ахсааннарын, ранение ылбыт дьоннор ахсааннарын бухгалтерията диэх хоһуттар. Үрдээх бутуурдаах. Онон Байкалов да бэйэтин ахтыытыгар сыыһа-халты суруйар элбэх. Хороҕор оччо киһи диир, хороҕор бачча киһи диир. Онон биһиги кинилэри билигин бу онно сыыспыт, манна сыыспыт диир кыахпыт суох. Курашовтан барыта 76 киһи өлбүтэ диэн этэллэр онно. Ол аата кыччатыллыбыта буолуо биллэн турар. Байкалов этиитэ сөп буолан тахсар. Не меньше 100 человек. Ол күргүөмүнэн ытыыга залпка оччо элбэх өлбүт ол. Отто биллэн турар пулемет эмиэ үлэлээтэҕэ. Ол кэмҥэ ол аралдьыппыт ол Михайлов үөһэннэн сыыр үрдүнэн ытыалаан кини этэрээт аралдьытан ол хорохторо ол онно ол оборона курдук эмиэ ол түмсэн биэрдэхтэрэ дии. Сэрии кэнниттэн кыһыллары Солобода киллэрэннэр Братскай могила уҥуох туппуттара. Онтон манна сытан хаалбыт Пепелявистар өлүктэрин буола Мээндиги уонна Соморсун дьонноругар сорудах биэрэннэр, кинилэр хомуйаннар Братскай могила оҥорон Бристалаас хотугу сыырыгар онно Көмпүттэрэ. Ол көмпүт сирдэрэ туран буоллаҕына устата 6 метрэ, туората 3 метрэ, уонна төһө дириҥэ биллибэт букатын былыргы дьоннор төһө каларынан дириҥ гына хатаабыт буолуохтаахтар. Бу братская могила 60 Георгиевскай кириэстэ аппысылардар сыталлар биир эрэ боростуой солдат. Онтон сорох өлбүт дьоннорун хайдах гыммыттара чуолкай биллибэт дьиҥинэн 83 киһи диэн этиллэриттэн ол 61 киһи көмүллэ сытар биһи билистээхпитигэр. Онно аҕам эппитэ бу манна былыргы дьоннор ол сэриигэ кыһылын даҕаны үрүҥүн даҕаны улаханнык баһаарбат буоланнар вот баһаарбаттар ол иһин эмис дьоннору бу Пепеляев дьонноро диэн ырыганнары бу кыһыллар диэннэр оҕо көмпүттэрэ диэн эппитэ. Бу билиистээх кыргыһыыта суолтатынан сал сыһыттан туох да итэҕэһэ суох. Ити баарын эппитим курдук Амма саҕыл сыһыы билиистээх кыргыһыыта барыта биир сибээстээхтэр. Хайдах да кинилэри тус-туһунан арааран бу кыргыһыы суолтата улахан, бу кыргыһыы диэн буолбатах. Ити барыта биир ситимнээхтэр. Дьэ, суолтата диэн Пепеляев элбэх киһитин сүтэрбитэ. Ол кэннэ хайдах да өрүттэр кыаҕа буолбата. Өскөтүнэ хатылаан этэбин, ботуруоннааҕа буоллар, чахчы кини ботуруона аҕыйах, пулемета аҕыйах, ботуруоннааҕа буоллар, Хрущеву хотон пушканы быдьаабата буоллар улахан иэдээн буолуот. Онон ити пушкатын ылларбатаар таҥара үөххүрэ. Ол гынан баран, олох чуолкайдык итини уһуруйар сатаммат тоҕо диэтэргин ити Курашовка сылдьыбыт саха солдаттарын, армеецтарын ахтыылара бар. Оттон бэйэтин отчуота чуолкайа суох. Ити Байкалов даҕаны Чайковскайга хоруйбут рапорыгар да көстөр. Уонна Строд даҕаны үчүгэйдик билбэт. Онон ситэ үчүгэйдик документ оҥоһуллуотаҕын түмүгэр билигин ол хорохтор өйдөбүллэригэр билиистээх ханна эрэ маннык второстепеннай кыргыһыы курдук ханыыллар. Оннук буолбатах. Бары сал сыһыттан туох да итэҕэ суох кыргыһыы. Билиистээххэ икки өттүттэн элбэх пулемет уонна элбэх сэрии кыттар онно. Ити Михайлов да кэлбит тугун эмиэ эбэн кэбистэххэ уонна Курашов да этэрээтэһин үгүс этэрээт онно киирдэҕэ диэн онно ол туохха ол билиистээх бэйэтигэр даҕаны уонна отдон да хаалааччыта. Уонна эрдэ барбыттара эмиэ. Онон иһин биир икки улахан күүс столкновениета. Онон чэ быһата мин эбитим буоллар бу билиистээх эриитин туох диэн Пепеляев киирбит кэмигэр кыһыллар уонна үрүҥнэр сэриилэрин саамай генеральнай кыргыһыыта Билиистээххэ буолбута диэхпин баҕарабын мин. Оттон ону официальнай ити историктарбыт туох дииллэр оттон ол быһаарар буолла биһиэхэ. Сөп. Уонна буоллаҕына манна сэрии икки өттүттэн тэҥнэһиинэн түмүктэммитэ. Хайалара дүлтүһүн ыллыбатаҕа уонна уһулуччу улахан сүтүгү хайаларын да киэнэ буолбакка тэҥ сыһа сүтүктээх этилэр. Мин санаабар икки өттүттэн сүүсчэ кэлиигиһини сүтэрбиттэр баала. Өлбүтүнэн. Бааһырбыта элбэх буолуо. Ол. Ол аата элбэх 200 киһи сүтү өлүүтүнэ сүтүктээх диэтэххэ элбэх. Бу Билиста алаас айаан Саха сирин историятыгар биир сүрүн миэстэни ылыахтаах дии саныыбын. Ону туран буолла республика уонна улуус тэрийэр кэмитиэттэрэ ону былааннары киллэрэннэр туох үлэни манна ыыталлара биһи алааспытыгар болҕомтолорун уураллара буолар диэн. Үс гражданскай сэрии геройдара диэхпин баҕарабын. Аһа бу туох Пепеляев да буоллун, Курашов да буоллун, Строд да буоллун бары отуччалаах эрэ нуучча уолаттара, оттон үрдээх бэйэлэрин дойдуларын иһин үрдээх Патриотическай тыыннаахтык олох көмүс бу көмүскэһэн бэйэ-бэйэлэрин дьыалаларын көмүскэһэн сэриилэспиттэр диэн этиэхпин баҕарабын. Аҕам этэр этэнно история хайаан даҕаны кыдьыктаах буолуохтаах диэн биһиги хуох буоллахпытына история бу манна ким даҕаны умнуохтаах диэн бу сэриигэ былаас быдьаһытыгар өлбүт дьоннору хаһан баҕарар өйдүүн ханыахтааххыт диэннэр бу манна бу ньучча эдэр ньучча аппыһыардара үгүстэр аппыһыардар эбит олор кэлэн өлбүт сирдэрэ онно эмиэ бэлиэ туруора хайан ол бэлиэ туруорбуттара. Бу билиста алаас сэриити кэнниттэн гражданскай сэрии Саха сирин ааһан Арассыыйа үрдүнэн тохтообута. Бу миэстэҕэ көмүллэн сыталлар. Соҕуруу куортаттан ханнык эрэ дьоннор оҕолоро Ийэ дойдубут Россия син оҕолоро буолла. Үрүн да буолла, кыһыл да буолла. Онон буолла кинилэр хараллыахтаахтар киһилии. Онон биһи буолла бу бу миэстэни эмиэ маннык туххарыстыы сылдьыахтаахпыт, манна мээлэ айдаары уохтаахпыт. Эһи оҕолоргутун сиэннэргитин эмиэ биһи кэннибитин маннык тиэрдэн иһэ хадан. Оччо сүүнэн сылларга бу миэстэ туохтур маннык хараллыга түбэһиэхтэр. Гражданскай сэриигэ дойду олоҕо тупсарын туһугар тус туһунан көрүүлээхтэр бэйэ-бэйэлэрин харыстаабакка сэймэктэспиттэрэ. Кинилэр үгүстэрэ чахчы норуот туһугар тыыннарын толук уурбуттара. Оттон биһиги 21 үйэ дьоно бэйэ-бэйэни кытта эдэмнээхтик кэпсэтэн, сиэри-майгыны тутуһан олорорго дьулуһуохтаахпыт. Кирибэт күҥҥүн сүрэх курдук түөспэр илдьэ сылдьар көҥүл модун дойдум киэҥ долун сырдатан киэҥ долун сырдатан. Сахам.